Halo guys, cara dapetin rahasia di kantor. Mari kita mulai. Pertama di sini itu ada kayak terputih itu. Kita ambil yang ini. Nah, yang sini kita ambil rodanya di situ. Ini kan belum ada roda kan? Kenapa? Oke guys, mari lagi. Kita bentar. Acak sini guys. Ini kan ada roda. Jadi kita ambil roda. Kecil banget ya. Nah ini. Nah terus kita ini. Terus ini terus. Oh iya di kulkas guys. Mana ya? Oh ini. Nah oke guys, ini yang terakhir guys. Kedua tiga. Nah muncul apa? Lah, muncul pulpen. Pulpennya kita taruh sini. Selanjutnya kita ambil yang warna